Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Mon konmans avek foutbol. Lekip nasyonal in konmans preparasyon pour zot match preliminer dan kad kalifikasyon AFCON 2023 kont Lesotho, match ki pou zwe Maurice. Pour le moman, lekip pe antrenn zis dan Lendi akoz konpetisyon lig in rekonmanse e zot ekspekte kit pei le 16 e zot pou an aksyon le 23 Mars. Mon a rapel ki Sesel in forse zwe son match home Maurice akoz FIFA e CAF pa'n donn laprouvasyon pour sa match zwe Stad Linite, vi ki sa stad pa zwenn bann standar ki sa de lorganizasyon foutbol i demande. Sa lekip byen anform pe met pare pour sa de rankont. An tou i annan 24 e senk zwer sorti Praslin e La Digue. Mon ava rapel ki leta Stad Linite pa'n ganny sertifye par CAF. Pour konmela, Stad Linite pa pou kapab organiz okenn rankont enternasyonal ki ganny organize ki swa par CAF oubyen FIFA. Rodney Choisy, ki asistan lantrener pour lekip nasyonal Sesel, i dir ki zot vwar zot pe fer zot lantrennman zis dan Lendi. Rezon akoz lig in rekonmanse. Well, lantrennman pour le moman la, depi ler lig in konmanse, nou pe train zis en fwa par semenn, nou train zis Lendi. E most of the time, bann tim ki zwe Merkredi, bann zwer pa vini. Savedir, letan ou pe get nou lantrennman dan Lendi, plizoumwen nou pa ganny tou zwer. Akoz bann manrmay Praslin, La Digue, zot pa desann, e bann tim ki pe zwe Merkredi, zot pa desann. Parey la, ozordi nou napa bokou zwer. Avan lig ti konmanse, nou ti pe train dan Lendi avek dan weekend, kot nou ti ganny tou bann manrmay Praslin, La Digue ansanm, e lantrennman ti la. E la prezan la, nou dan Lendi ki nou fer, nou travay plizoumwen lo en pe teknik, en pti pe taktik, ek bann zwer, pour kapab kit zot dan shape, akoz nou pa konnen, you know, ki fason zot antrenne ek zot lekip. E ki mannyer ou pe vwar bann zwer zot menm? Well, bann zwer zot motive, moral i ase o. Konnen, letan bann zwer in ganny loportinite pour zot zwe pour zot pei. Manrmay i war zot depi ler nou'n pran zot, me sirtou bann ki ti la depi letan nou'n pran premye group. Manrmay i la, moral ase o, determinen, e zot anvi travay dir pour zot pei. En pti pe petet, eski i annan bann lezot rezon akoz ki larestan zwer pa vini? Well, nou annan de trwa zwer la ki blese. Par egzanp, ou konnen, lig in konmanse, annan de trwa bann zwer ki ganny bann blesir dan zot lekip, e i annan bann ki zot lo bann long term treatment ki dokter pe tret zot. I annan bann ki, parey mon dir ou, pour bann rezon travay, en ler nou pa ganny zot. E i annan bann plizoumwen, parey mon pe dir ou, pour bann rezon match ki zot pe al zwe ek zot lekip, akoz priyorite ou bezwen donn zot lekip, zot bezwen antrenne ek zot lekip, sirtou si ou pe zwe Merkredi, ou annan zis Lendi ek Mardi preparasyon. So nou bezwen donn zot sa bann letan. Se senp sa bann rezon akoz ou war bann zwer pa pe turn up. Kan ki zot ekspekte zwe zot premye zwe, osi dezyenm, e ki bor? Well, dapre lenformasyon, nou sipoze zwe nou premye game, nou home game, nou sipoze pe zwe Maurice le 23. E nou return match, mon krwar, i sipoze le 29, Sid Afrik. E nou sipoze pe kit pei anytime, mon krwar, pour nou al Maurice pour kontinyen nou preparasyon, pour nou kapab tackle sa premye game. E ki mannyer ou pe al regard nivo Sesel la pour sa kalifikasyon? Well, nou pe al travay dir pour nou kapab at least ganny en rezilta pozitif. Konnen pour dir akoz Lesotho i en lekip ki kanmenm i rank pa dernyen dernyen dan Lafrik parey nou. Lesotho i en tim ki aktiv an term zwe bann test match avek bann pei, akoz konnen kot i ete dan surrounding laba dan Sid Lafrik, i kapab bouze al Sid Afrik, al Zanbi, dan bis, pa parey nou kot nou bezwen pran avyon, e sa i en dezavantaz pour nou. E mon fek get son dernyen game ki ti zwe, mon war li ti bat Lazanbi 1-0. Savedir en tim ki prepare parey nou. So nou, nou pe al all out pour nou sey ganny en rezilta pli pozitif posib. OK, nou swet zot, lekip Sesel, bonn sans dan sa enn parkour. Ale, mersi bokou. OK. Lekip nasyonal Sesel, zot ekspekte kit pei le 16 sa mwan pour al Maurice. E avan sa match ofisyel, lekip Sesel i ekspekte zwe en match amikal kont Maurice. E zis pour rapel ou ki match retour pou zwe le 27 Mars, Sid Afrik. Nou reste Stad Linite menm, dan match Championship ki'n zwe en pe letan pase, Rovers i bat West Boys United 5 gol lo 0. E an se moman, Mont Fleuri pe zwe kont Glacis, me ziska ler nou napa en update lo sa enn score. Aksyon foutbol i kontinyen demen avek match Premier League pour bann lekip Mahé. La 5 er edmi Stad Linite, Red Star Defence Forces pou zwe kont Northern Dynamo. Demen pou osi annan en match beach soccer, 5 er lo Beach Soccer Arena, Au Cap pou zwe kont Marine Maintenance. Nou reste avek beach soccer menm, kot pandan wikenn, Sorry ti fer viktwar 7-3 lo Vision, en match ki ti desid dan trwazyenm tyer. Pourtan, ti sa lekip Vision ki ti byen konmanse, letan zot pran lavans 2-0 boner dan premye tyer, me zot pa ti kapab gard zot konsistans, ki fer zot pou perdi sa match, e la ero Sorry ti Mike Dingwell ki ti fer en hat-trick. Ti bon konmansman pour sa lekip Vision an oranz, letan ki zot ouver skor apre selman 4 segonn. E sa zenn lekip ki laplipar son bann zwer i sorti dan distrik Au Cap ek Anse aux Pins, pa ti tarde pour double zot lavans. 2 minit pli tar, gran goalkeeper Jamael Crea i tonm byen pour Darrell Yol, la keeper Sorry Alvin Bistoquet i ganny bate en dezyenm fwa dan sa premye tyer pour met Vision an komann. Me Sorry ki baze Mont Fleuri dan sizyenm minit zwe atraver Mike Dingwell pour redwir skor la ti'n ariv 1 lo 2, ki ti osi skor lafen sa premye 12 minit zwe. Dan dezyenm tyer, Sorry ti kontinyen pouse pour sa gol egalizasyon, gol ki ti vini dan trwazyenm minit sa tyer atraver Mario Meme, ki fer aprezan sa match ti'n vin pli enteresan. Me sa egalite pa ti al pour lontan. Segonn apre, kaptenn Rupert Pool pour remet Vision devan, la skor ti'n ariv 3 lo 2. Sorry antete pa ti bes lebra, e zot ti ganny rekonpanse avek en trwazyenm gol par Ricky Bijou pour zot remet skor egal 3 partou. Vision ti'n kapab termin sa tyer avek lavantaz en gol, me ni ansyen zwer Red Star Edmond Robert, ni Neric Sinon pa ti kapab fer konte ki leskor lafen sa dezyenm tyer 3 lo 3. Dan trwazyenm tyer ti evidan ki lafatig ti'n fini pran kontrol lo Vision, ki ti napa sa gran seleksyon zwer lo zot ban, la zot pou perdi konpletman. Silvio Estico i donn Sorry lavans pour premye fwa dan sa match, skor ti'n ariv 4 lo 3. 4-3 ti'n kapab vin 5-3 toudswit apre, me Estico pou met son lesey akote. De lot kote, Vision ti pouse pour redwir skor, isi keeper Bistoquet i fer byen pour met shot Edmond Robert deor. Me toudmenm, Vision pou vwar zot tonm pli deryer dan sa match, letan Mike Dingwell i fer ariv 5 lo 3. A sa staz, Vision ti nepli annan rezistans. Lo sa free kick, Gervais Jules i met sa match byen lwen a laporte Vision, letan i fer skor li 6 lo 3. La ti reste apenn 2 minit pour zwe. Sa lekip ti vwar letan pour met en setyenm gol. Mike Dingwell ki ti'n ouver skor pour Sorry, se ti li ki ti pou ferm skor segonn avan lafen, letan i konplet son hat-trick pour donn son lekip viktwar 7 lo 3. Ti annan en pe defayans, game ti en pe slow, akoz lack of training, nou pa'n ganny sans prepare, be selman lafen match nou satisfe, nou sorti ek 3 pwen, pour mwan, mon satisfe. E zisteman, la, ki en pti pe zot lapros pour sa sezon? Annan plis training, plis sesyon training, travay lo nou bann set play, fer en pe fitness, pour nou repran sa oter ki nou ti ete oparavan. En match ki desid dan trwazyenm kar, i montre ou pour dir match en pe tight. Selman, la trwazyenm kar, nou annan en pe lendirans, in let nou down en pe. Petet akoz zwer pa vin train. Plizoumwen akoz nou pe ganny en pe difikilte, akoz federasyon ki mannyer in fer laranzman, en zwer ki anrezistre dan lig, i nepli kapab zwe beach soccer. So nou perdi en bon pe zwer koumsa. La, nou bezwen konmans recruit en pe plis zenn zwer, parey ou war, nou annan bokou zenn zwer, se recruit en pe zenn zwer ankor, pour nou kapab fer en pli bon lekip. So, akoz nou annan bann zwer ki petet osi ki dernyen sezon la. So, plizoumwen nou dan en tranzisyon. Tranzisyon pour nou kit nou sezon vivan san ki nou pa bezwen fermen. Pour en lot size nasyonal aprezan, Federasyon Karate in benefisye avek 154 kimono. Sa i bann resanz ki servi pour fer konpetisyon oubyen lantrennman ladan, tandis ki Lasosyasyon Squash, li, in ganny en nouvo premium stringer kot bann raket i kapab ganny repare. Se Komite Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, SOCGA, ki'n fer sa bann donasyon, e la son prezidan Antonio Gopal in dir ki fodre ki bann atlet i touzour benefisye avek led sorti kot sa komite. Sete kot biro Olympic House ki prezantasyon sa bann donasyon ti ganny fer. Pour karate, sete Donald Celestine ki ti resevwar sa 154 kimono. Sa i bann resanz ki bann karateka i servi dan konpetisyon oubyen dan bann sesyon lantrennman. E Prezidan SOGA, Antonio Copal, i dir ki i form parti son komite pour li kontinyen anmenn bann soutyen avek bann diferan federasyon. Zot in deside pour aste kimono. E apre taler Msye Celestine i eksplike ki kantite kimono in rode. E ankor enn fwa, en gran plezir pour nou donn lasistans pour ede dan fer sport marse dan Sesel. Pour Chairman Celestine, in dir ki ankor dan 4 zour, Sesel i selebre zot 50yenm laniverser. Alor, ankor en lot gran mersi pour komite SOGA, in dir ki atraver sa bann kimono, i a vin bann bon moman dan karate. Atraver karate ki mon'n devlop sa bann kalite. Petet si mon pa ti fer karate, mon ti ankor reste anba laba. Sport i ed en dimoun pour avanse. E se sa ki, apre ki mon'n train bann dimoun ki'n ariv Sentir Nwar, i annan bann in sorti al ouver son lekol, mon'n train bann marmay konmela. Mon'n train bann zanfan, e apre 5 an, mon kontan mon war marmay Sentir Nwar 5 an ki al ek mwan Zapon, kot karate ti konmanse. E sa i en motivasyon pour lezot. I en motivasyon. E mwan mon kontan ler mon get mon marmay, mon bann zanfan i fer progre. Kanmenm enn i vini, ou montre li keksoz, ler i sorti la, mon very happy. Se sa ki mon sov dan sport. Dan sport ou pa ganny larzan. Ou, akoz ou kontan sa sport, ou fer sa sport. E la, letan mon dir marmay, nou ganny la, se menm pour mwan. Si ou kontinyen vini, ou a ganny sa, ou a ganny iniform. Ki nou annan la, pour diferan laz, depi bann zanfan ziska bann gran dimoun. E sa, nou pa pou zanmen fini. Petet parol pour remersi Komite Olenpik pa ase. Me selman, o fon nou leker, nou dir zot en tre, tre gran mersi. E sa, i mark listwar pour nou. E ki nou pe fer pour nou mark nou 50 an, nou pe prepar sertifika, 300 sertifika pe print, pour nou kapab mazin sa bann dimoun ki'n ed nou tou sa letan, nou pa kapab bliy zot. E sak sa bann manm, once ki zot get zot sertifika, 50 years in karate, at least zot ava kontinyen, zot ava entice dimoun, e nou lekip federasyon grosi osi. Pour squash, sete Nathalie Waro ki resevwar sa lekipman ki kapab ede pour aranz bann diferan raket ki ganny servi pandan rankont squash. Pour Prezidan SOGA, ankor en lot bon zouti pour travay anver devlopman. Masin ki string raket, ki squash in deside pour zot aste. E parey Msye Prosper in dir ki sa i pa pour string zis raket squash, i kapab string raket lezot sport. Squash fek fini repar en pti pe zot landrwa, i senpleman krwar ki la atraver Waro ki sa zouti zot in gannyen, i pou anmenn ankor plis benefis pour bann zwer squash. Lannen pase nou ti annan bann gran renovasyon ki nou ti fer, nou ti profite dan letan COVID, nou ti fer en gran renovasyon lo nou squash court. E la nou annan de fresh floors squash court. E nou annan osi annan glass back court. E sa en masin ki la, li, i en adisyon dan nou bann assets ki nou annan, nou bann lekipman ki kapab fasilit bann zwer, parey ler nou pe zwe, en raket i kase, string i kase, i fasil pour nou string. E parey nou chairman in dir, i pa zis pour squash, i kapab osi string bann raket tenis ek bann raket badminton, pour nou kapab swazir kwa ki nou pou aste avek sa donasyon ki zot donnen. E sa in fer ki nou, ozordi nou annan en stringing machine pour nou squash court li menm li. Avek sa, nou ti ava kontan dir sa komite en gran mersi pour zot sipor kontinyel ki zot kontinyen donn nou pandan lannen e over the years, e nou vreman apresye. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.